to say Jesus loves you. Good morning. Makasih tim Praise Thank and you, Worship. praise and worship team. Good to see you, Phil. Good to see you, Phil. Good to see you, man. Haleluya. Senang ketemu kamu, Saya Phil. senang sekali lihat saudara. Ada keluarga juga dari Hesti, saya dengar dari I heard there's Indonesia. a family, Om dan Tante dari Hesti's family Hesti, boleh from berdiri sebentar Om dan Tante. Indonesia. Kami mau sambut dengan penuh sukacita. We want to welcome Saudara kiri them. kanan saudara boleh salam mereka dan If sambut you are mereka. around them, can you give them and you Bapak greet Ibu yang them? jemaat di sini mari salam mereka dan saya selamat datang, selamat datang. Can you greet them and welcome them? Ya gitu. Agak baramah sedikit orang, ya itu. Apa bahasa Manadonya? Ramah sedikit ya. Ada lagi yang belum saya sapa, tegur? Did I miss anyone? Wah, ada Bapak Pendeta di sini. Aduh, saya tambah nervous kalau ada pendeta di depan there's khotbah. Aduh, a di sebelah pastor kiri here. saya ada pendeta, di tengah ada pendeta, di kanan I ada. was surrounded by Pendeta. pastors and preachers this morning. Oh, ada pendeta Yoke baru pulang dari Oh, Indonesia. and then there's Pastor Yoka just got back from Indonesia. Ibu Betsy, welcome home. Let's say welcome home. Our beloved Mr. John McCurdy is here as well. Welcome, sir. Could you please stand for a moment so people can see you, sir? Ini adalah Ini ayah dari Micah, This is grandpa Micah's daripada father and grandpa from Jonathan. Grandpa Mr. dari John Jonathan. McCurdy is here in the midst of us. Tadi malam saya khotbah di depan orang-orang Batak. Last night I preached in the front of Batak people. Yang hadir Batak dari beberapa state di Amerika. And many Batak people came from different states in America. Saya udah nervous itu orang-orang Batak. Lebih nervous lagi ada Konsul Jenderal Republik Indonesia Pak Win juga ada hadir And tadi I malam. was so nervous. And on top of that, like even the Consulate General was present there. Dibanding hari ini tidak seberapa yang saya alami tadi malam. Karena saya khotbah di depan pendeta-pendeta. Jadi saya harus well behave ini di depan pendeta-pendeta. And then today I'm preaching in the sight of many preachers and pastors. So I need to be well behaved today. Saudara sambil dengar, sambil doain saya ya sama Ibu Desi supaya semuanya kalem, supaya tenang. Firman So disampaikan. I need to pray Saudara for me, pulang bawa support firman. us in prayer, so that I will calm down. Nah tadi malam itu Konsul Jenderal itu kan bukan beragama Kristen. Jadi waktu kita sudah mulai ibadah, sudah pujian penyembahan dan semuanya, saya lihat masih kosong kursi VIP di depan. Saya duduk di belakang. Saya bilang, oh berarti dia tidak akan masuk dalam And ibadah. I know, as far as I know, the Consulate General is not a Christian. So when I saw that the front row, the VIP row, it was still empty, in my mind, he's not going to come and join us in the service. Waktu kita nyanyi lagu terakhir sebelum firman Tuhan, tiba-tiba beliau datang dengan asistennya masuk ke dalam ruangan. And while we were singing the last song, he came to the front with his assistant. Dalam nervousnya saya bilang bersyukur kepada Tuhan ada orang yang belum mengenal Tuhan boleh mendengar firman Tuhan malam hari ini. Even though I was so nervous, I was so grateful and Hallelujah. thankful. There is one soul that did not know Jesus, and he had that chance Bagian to hear kita saudara the sampaikan gospel. kebenaran firman Allah. But our portion, our part is to deliver the truth. Baik, kita buka firman Tuhan Yosua pasal yang pertama. Let's turn the word of God to Joshua 1. Judul perikop ini adalah perintah Tuhan kepada Yosua untuk merebut tanah Kanaan. And the title of this context speaks of God's commission to Joshua. Saya sengaja buka ini untuk mengawali apa yang kita belajar pagi hari ini. Sesudah firman Tuhan berkata, sesudah Musa hamba Tuhan itu mati, berfirmanlah Tuhan kepada Yosua bin Nun, abdi Musa itu demikian, hambaku Musa telah mati. Sebab itu bersiaplah sekarang, seberangilah sungai Yordan ini, engkau dan seluruh bangsa ini menuju negeri yang akan kuberikan kepada mereka, kepada orang Israel itu. Setiap tempat yang akan diinjak oleh telapak kakimu, kuberikan kepada kamu. Sebab seperti yang telah kujanjikan kepada Musa. After the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spoke to Joshua, the son of Nun, Moses' assistant, saying, Moses, my servant,
is dead. Now therefore arise, go over this Jordan, you and all this people, to the land which I am giving to them, the children of Israel. Every place that the sole of your foot will tread upon, I have given you, as I said to Moses. Apa janji Tuhan, saudara, kepada Yosua? What was God's promises to Joshua? Setiap tempat, sama-sama bilang, setiap tempat Every place yang akan diinjak oleh telapak kakimu, that the sole of your foot will tread kuberikan upon, kepada kamu, I have given seperti you, yang telah kujanjikan kepada Musa. as I said to Moses. Apa janji Tuhan? Setiap tempat, sama-sama bilang, What was setiap God's tempat. promises? Every place. Haleluya. Hallelujah. Kita lompat ke ayat yang ke-5. Let's jump to verse Seorang 5. pun tidak akan dapat bertahan menghadapi engkau seumur hidupmu seperti aku menyertai Musa. Demikianlah aku akan menyertai engkau. Aku tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. No man shall be able to stand before you all the days of your life. As I was with Moses, so I will be with you. I will not leave you nor forsake you. Haleluya. Hallelujah. Ini kemudian janji Tuhan kepadanya. Seorang pun tidak akan dapat bertahan menghadapi engkau seumur hidupmu. The next promise came to this. No man shall be able to stand before you all the days of your life. Janji pertama dari Tuhan kepada Yosua adalah setiap tempat yang diinjak kakimu akan kuberikan kepadamu. The first promise was that every place that the sole of your foot will tread upon, I have given you. Dilanjutkan dengan janji kedua, seorang pun tidak akan dapat bertahan menghadapi engkau seumur hidupmu. And then follows by the next promise that no man shall be able to stand before you all the days of your life. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Tuhan janji apa? Pertama, God promised what? setiap tempat Every place diinjak kakimu, that the sole of your foot will kuberikan tread kepadamu. upon, Yang I kedua, have given you. Number 2, seorang pun no man tidak shall be akan dapat able to bertahan stand menghadapi engkau before you seumur hidupmu. all the days of your life. So dia menerima janji Tuhan. So he received all these promises of God. Selama ini saya pribadi, saya tahu pendeta-pendeta kalau khotbah dia bilang, Yosua itu hanya kacungnya Musa. I know, as personally as pastor, as preachers, I know that many people agree that Joshua was only Moses' assistant. Waktu saya semakin mempelajari firman Tuhan, Yosua itu tidak sekedar adalah kacung atau hamba dari Musa. And as I learned deeper and deeper, I found out that Joshua was not only Moses' assistant, Yosua adalah seorang yang gagah perkasa dalam peperangan. but Joshua was also mighty valor, mighty man of God. Yosua adalah orang yang sungguh berani dan gagah perkasa dalam medan pertempuran. He was a mighty warrior. He was such a brave man. Jadi bukan sekedar saudaraku angkat-angkat tasnya Musa, bantu Musa mau minum apa om, bukan seperti itu. Tapi dia seorang yang gagah perkasa dalam medan He pertempuran. was not only assisting Moses, what do you need, what do you want to eat, what do you want to drink, but he was also a mighty warrior. Tapi sebelum itu jauh terjadi waktu Tuhan berkata, hambaku Musa telah mati, Joshua kau gantikan. Tuhan kasih 2 janji itu. Sebelum jauh ke depan Tuhan memberikan kepada Yosua pesan-pesan. And before God gave Joshua all these 2 promises, before even Moses died, Joshua was given another word of God. Ayat 6 berkata, kuatkan dan teguhkanlah hatimu, sebab engkau yang akan memimpin bangsa ini memiliki negeri yang kujanjikan dengan bersumpah kepada nenek moyang mereka untuk diberikan kepada mereka. Verse 6 says, be strong and of good courage, for to this people you shall divide as an inheritance the land which I swore to their fathers to give them. Hanya kuatkan dan teguhkanlah hatimu dengan sungguh-sungguh. Bertindaklah hati-hati sesuai dengan seluruh hukum yang telah diperintahkan kepadamu oleh hambaku Musa. Janganlah menyimpang ke kanan atau ke kiri, supaya engkau beruntung kemanapun engkau pergi. Only be strong and very courageous, that you may observe to do according to all the law which Moses my servant commanded you. Do not turn from it to the right hand or to the left, that you may prosper wherever you go. Pertama Tuhan bilang, kuatkan teguhkan hatimu. Yang kedua, kuatkan hatimu dengan sungguh-sungguh. God says, be strong and of good courage. Be strong and of good courage. Nah, ayat 8 bilang, janganlah engkau lupa memperkatakan kitab Taurat ini, tapi renungkanlah itu siang dan malam, supaya engkau bertindak hati-hati sesuai dengan segala yang tertulis di dalamnya. Sebab dengan demikian perjalananmu akan berhasil dan engkau akan beruntung. Now verse 8 says, this book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do it according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success.
Hari ini sudah tanggal 16 Maret 2025. Today is March 16, 2025. Saya mau katakan kepada saudara, belum terlambat untuk saudara mengikuti. Belum terlambat untuk saudara mengikuti baca Alkitab selama 1 So tahun. I want to encourage you, it is not too late. There's still time for you to join us in reading the devotionals, in reading the Bible from beginning to end. Saya ulang, belum terlambat. Let me repeat, it's not too late. Aduh Pak, udah terlanjur Pak, Maret Pak, kayaknya tahun depan aja deh saya mulai. Oh, but Pastor, it's already March. I'm just going to do it next year. No, belum ada kata terlambat. No, Tidak ada kata it's terlambat. not. There's still time. It's not too late. Orang Indonesia bilang apa? Lebih baik terlambat daripada? It's better late than never. That's the English version of it. Better late than never. Indonesia loves it so much. And Especially when they come late for a meeting. Especially ketika mereka terlambat datang. Like what I did and Ibu Desi this morning. We're late. Seperti apa yang kami buat, kami terlambat datang pagi ini. Orang Indonesia kalau sudah terlambat masih ngotot, dia bilang, kan lebih baik terlambat daripada tidak datang sama And sekali. Indonesians, they insisted that it's better to be late than never. Well, if someone promise you $1 million and you have to come 8 o'clock in the morning, I believe 5 o'clock in the morning you are there already. Kalau Yes, ada orang yang yes, menjanjikan yes, yes. $1 million Oh, untuk yes. saudara datang jam 8, saya percaya jam 5 saudara udah di depan. Berapa banyak saudara sekian tahun yang lalu suka ngantri di Best Buy di Newington How kalau many lagi of Black you Friday? likes to wait in Oscar, line makasih, in Oscar, front of tangannya Best diangkat Buy during Good Friday? And thank you for your honesty. Oscar pernah nginep gak malam sebelumnya? Have you ever slept the entire night, like spend the night over? No? Jam berapa waktu itu Oscar mulai ngantri? How long did 3 you? pagi. Oh, Best Buy buka jam berapa? Best Buy. What time does Best Buy open? 6 or 5 6 or o'clock. 5, and he was already there at 3. Were you the first in the line? Apakah kau yang pertama di antrian itu? Enggak. Now gitu. you imagine, Sekarang- 3 o'clock in the morning, Oscar mau beli barang di Best Buy, nggak tahu mau beli bolpen 1, tapi dia pengen aja ngantri. Now imagine Karena that Black Friday. Oscar stood and waited in line for those hours. I did not know what he planned to buy. Maybe one pen, or I don't know. And he joined this line 3 o'clock in the morning and he was not the first one. Dan dia masuk ke antrian itu jam 3 pagi dan dia bukan orang yang pertama. Wow. About 10 years ago, Wednesday night, my wife and I drove by Newington area and, circling, Best Buy area. And I saw people like pitch their tent already in front of Best Buy. 8 o'clock at night, Wednesday night. Lebih dari 10 tahun yang lalu saya sama istri saya keliling Newington. I'm Itu sorry, hari Rabu malam. Thursday, Thanksgiving Oh, night. I'm sorry. Ya, malam hari Kamis malam kita ngiterin sekitar jam-jam 10 malam kita lihat di daerah Newington Best Buy, kita lihat udah banyak tenda-tenda, saudara. Berharap saudaraku waktu Black Friday, diskon besar-besaran mereka duluan yang masuk dan mereka mau beli apa yang mereka butuhkan They dengan were harga hoping sangat and bagus. praying that they can score the best deals on Black Friday. Jadi saya mau bilang, sekalipun ini 16 Maret 2025, belum terlambat untuk So mulai once- baca Alkitab. So once again, even though today is March 16, 2025, it's still not too late to join in the reading of the Word. Saudara yang disiplin hidupnya, maka saudara tiap pagi kalau sudah biasa minum vitamin, saudara sudah terbiasa minum vitamin. If you Kemanapun discipline sebelum pergi kemana yourself, minum you're vitamin. taking a vitamin or any other supplement, you would do that every morning. Kalau dokter prescribe saudara dengan obat A, obat B, obat C, maka saudara tidak pernah lupa mengkonsumsi. If a Disiplin. doctor prescribe you this medication, that supplement, you would diligently consume it. Disiplin rohani yang kita mau bangun adalah membaca, merenungkan firman Taurat Tuhan siang dan malam. I want you to build the spiritual disciplines to read and meditate on the Word of God day and night. Tuhan bilang sama Yosua, janganlah engkau lupa memperkatakan kitab Taurat ini. Bagaimana dia memperkatakan kalau dia nggak pernah baca? Bagaimana dia merenungkan siang dan malam kalau dia nggak pernah baca? The Word of God, God said to Joshua, this book of the law shall not depart from you, from your mouth, and you shall meditate it day and night. And how can he meditate without reading it? Bagaimana dia bisa bertindak hati-hati sesuai dengan terus di dalamnya kalau tidak pernah membaca apa yang tertulis di dalam Taurat Tuhan itu? How he may observe to do according to what is written if he never read the book of the law himself. Bagaimana perjalanannya bisa berhasil kalau dia tidak pernah
apa? Membaca daripada Taurat Tuhan ini. How he can make his way prosperous and have good success if he never meditate or never read this book of the law. Perjalananmu akan berhasil dan engkau akan beruntung. You will make your way prosperous and then you will have good success. Orang Amerika punya satu ungkapan, hey, good luck sister, good luck brother. Many times Americans here, we would like to say, hey, good luck to you, good luck brother, good luck What sister. is luck in Christ, in Christian? What is luck in Christian? What is L-U-C-K in Christian? Apa itu luck itu di dalam kekristenan? Living under correct knowledge. Hidup That's luck in Christianity. dalam kekristenan itu adalah hidup di bawah pengetahuan yang benar. Amin. Di Amen. bawah pengetahuan yang benar akan firman Allah. Living under the correct knowledge of the word of God. Haleluya. Hallelujah. Jadi kalau kita bilang sesama orang Kristen sekarang kita ngerti waktu kita, good luck brother, good luck sister, kita sedang memperkatakan good living under correct knowledge. So when we heard someone speaks that to us, we are taking it and we receive it as under good living, good living under correct knowledge. But when you go to casino in Dover, don't use that terms. And you pray, Lord, bless me, Lord. I want to press my luck, Lord. Tapi in ketika Jesus' saudara name. pergi ke kasino di Dover, jangan doakan doa itu. Tuhan berkati aku, sertai aku. Oh, saya doa saudara nggak ada yang iseng-iseng ke sana. Dalam nama Tuhan Oh, I Yesus. pray that none of you will ever touch that or ever dare to step foot on that Aduh place. Pak, kan $5, $10 nggak apa-apa dong Pak. It's okay, pastors, only $5 or $10. Saudara, di balik semua itu ada luring, ada satu yang menarik kita sehingga waktu kita datang, mereka punya sistem, spirit itu punya sistem diterjemahkan dengan teknologi. Waktu saudara pertama datang, ini orang baru nih, kasih menang. There Ya is datang lagi. Kalah. Penasaran, datang lagi. Menang lagi, datang lagi. Oh, pengen lebih besar lagi, datang habis lagi. Penasaran lagi. Begitu terus. There's the spirit that works behind that will try to lure you. Maybe as a newcomer, they will try to entice you and they will make you the winner. And then you will come again because you're curious and then to make you winner again and make you winner again. Dan saya mohon kepada semua jemaat di sini, jangan tekan tombol keberuntungan saudara di cas ino itu. So please do not, press that button of luck in casino. Saya termasuk orang yang sangat sedih saudaraku, karena itu tempat saya main bowling dulu, sekarang jadi kasino di Dover. Aduh Tuhan. I was so disappointed that they turned that place into a casino because that was my favorite bowling place. But anyway, balik ke firman Tuhan. Ayat yang ke-9 berkata, bukankah telah kuperintahkan kepadamu, kuatkan dan teguhkanlah hatimu. Janganlah kecut dan tawar hati, sebab Tuhan Allahmu menyertai engkau kemanapun engkau pergi. Have I not commanded you, be strong and of good courage? Do not be afraid, nor be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. Can we have the slide now? Kok ada? Oke, makasih. Nah, hari ini kita mau fokus kepada ini ya, bukan dari yang tadi tentang Yosua, tetapi dari Mazmur kita akan lihat tulisan daripada Daud. Wait on the Lord, atau nantikanlah Tuhan. Focus on this terms, and it says, wait on the Lord. Pasal 27 daripada Mazmur ini, ayat yang ke-14 berkata, nantikanlah Tuhan, kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu. Ya, nantikanlah Tuhan. Psalm 27 verse 4 says here, wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Saudaraku, dalam Mazmur 27 ayat 14 ini ada lagu yang kata-katanya persis di ayat ini dan tidak ada ditambah, tidak ada dikurang dalam bahasa Indonesia. There's this song in Indonesian. Ya, Indonesia. There's an Indonesian song, worship song that taken this scripture literally verbatim, like word by word. Lagunya seperti ini, saya nggak tahu saudara pernah dengar. And the lyrics goes like this. Nantikanlah Tuhan, kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu, ya nantikanlah Tuhan. Itu aja diulang. Nantikanlah Tuhan, kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu,
Ya nantikanlah Tuhan. Wait on the Lord, be of good courage, and He shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord, exactly Saya like sengaja this. highlight di dalam bahasa Inggris dan bahasa Indonesia di bagian akhir itu. On the Lord. And I Nantikan highlight this, if you can see it on the screen, and I highlighted and I put it on red, and it says, on the Lord. Saudara perhatikan kalimat bagian akhir bahasa Inggris. Wait, I say, on the Lord. Perhatikan yang dalam bahasa Inggris dikatakan, nantikanlah Tuhan. Jadi menantikan itu harus di dalam Tuhan. So in order for you to wait, you have to wait on the Lord. You have to be in the Lord. Amin. Amen. Yuk kita belajar sama-sama. Nantikanlah Tuhan, kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu. Ya nantikanlah Tuhan. Sekali lagi sama-sama. Once again. Nantikanlah Tuhan, kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu. Ya nantikanlah Tuhan. Saya encourage jemaat untuk setiap hari sekarang jadikan Mazmur ini nyanyian saudara setiap hari. And I want to Nantikan Tuhan. encourage you to use this psalm as your prayer every morning. Ada satu foto di sini. There's one picture here. Ini kesukaannya Paul Therault. This is one of Paul Therault's favorite. Saya waktu liatin Paul nonton ini di TV, saya bilang, Paul, kenapa ya bisa dia betah gitu depan TV, lihat mobil kencang-kencang, saya bilang. Tapi Paul itu punya satu kesenangan tersendiri melihat kecepatan race mobil ini di Daytona Beach di Florida. And I like to watch Paul as he watches this race. Every single time he turn on and he watch this race, like the car will race against one another in Daytona. And there's this pleasure that brings him. There's just enjoyment that he can enjoy and have. Nama race ini adalah Daytona 500. And this race is called Daytona 500. Jadi satu putaran itu saudaraku di sirkuit balap itu adalah 1 mil dari titik 0 sampai titik lagi satu balik begini, 1 mil, 1,7 kilometer. So it's 1.7 kilometers or 1 mile to go on around the track, like one track. Kenapa nama kompetisi ini adalah Daytona 500? Karena mereka harus naik mobil ngebut-ngebut selama 500 putaran. So why it's called Daytona 500? Because they have to go around the track for 500 times. So how many hours, Paul? 2.5. Actually 2.5 per. Wow. Ternyata lebih jauh lagi. So it turns out it's more than that. So what is the length in Epping? A mile? A mile. Jadi saudara pernah lihat Epping 125? If you ever been, if you pass Epping area, there's this track. Yang di Daytona 2,5 kalinya. So in Daytona is Where's the picture? Right here. 2 times. Have you been to Daytona, Paul? Ever? Not yet. On the TV only. Oh, you've been there, right? Of course. Mimpinya Paul satu hari dia akan jadi salah satu pembalap yang ikut. His dream one day to become one of the racer. Saudara jangan sembarang sama Paul, dikebut saudara. Don't try to beat him on the road, okay? Nah saudaraku, 500 putaran. So 500 times. Kali 2,5 berapa Pak Yoke? Times 2.5. 2,5 500. Hah? 1.250 mile. Oke, 1.250 miles. Dari Dover ke New York City itu sekitar 250 mile. From Dover to New York City is around 200 miles. Jadi dari sini ke New York, balik lagi ke Dover balik lagi New York, balik lagi. So 6 times perhaps. From Dover back to New York and back and forth from Dover and New York to Dover. And how many hours they spend to finish the race? The fastest? 3 hours. 3 jam saudara dibutuhkan untuk menyelesaikan. 3 jam. Saudara nyetir pengurapan ke New York aja udah tunjuk-tunjukkan. Gue gak mau nyetir, gue gak bisa.
Every single time we have to go to New York for the anointing service, people will like, no, you drive. No, you drive. No, I don't want to drive. No, you drive. Ini sudah 3 jam, But pusing-pusing. for 3 hours, they will do this loop over and over. Tapi tahukah saudara bahwa di Daytona 500 ini ada pit stop, artinya tempat mereka harus berhenti, ganti ban, isi bensin, macam-macam mereka ada stop, nggak tahu apa saja di situ. And Pokoknya on ada the pit stop. And there will be pit stops around the tracks for, the cars needs maybe a fix, a repairment on the tire or whatever kinds of fixing that they needed. Saya waktu lihat Paul nonton Daytona, saya gini-gini, pusing kepala saya. When I watch Paul watching this race, and it makes me dizzy, just watching all these cars go by. Tapi saudaraku, apa yang kita bisa belajar daripada orang-orang yang racer-racer yang ikut Daytona 500? But what can we learn from all these racers that are, in this track? Number one, in yang this pertama, race. mereka tuh punya visi. Number one, they have a vision. Visinya lah dia melihat dia ada di garis finish. His vision or that person's haleluya. vision is to see Orang him Kristen, on the kau punya finish visi line. enggak? Christians, do you have a vision Apa for your visi life? saudara sebagai orang Kristen? What is your vision as Christians? Sebagai pengikut Kristus, apa visimu? As a followers of Christ, what is your vision? Apa engkau melihat dirimu menjadi orang populer? Apa engkau melihat dirimu bersama dengan dia nanti di surga yang kekal? Or do you see yourself as a popular person, or do you see yourself be with him in heaven one day? Apa visi saudara? What is your vision? Tuhan bilang, umatku kalau tanpa apa pewahyuan, tanpa visi, maka binasa. The word of God says, my people perish because of lack of knowledge. Without vision, ya. Or Ada without bahasa terjemahan vision. lagi, without vision, my people perish. Binasa. They will perish. Kalau saudara keluar dari rumah, pasti nyetir itu punya visi. Saudara, visinya mungkin tiba di Walmart, tiba di gereja. Itu visi saudara. Nggak ada saudaraku, mau kemana saya? Nggak tahu nih. Ayo masuk aja deh. Tiap hari begitu tanpa visi. You cannot just jump into your car and you're not knowing where you're going. Where are we going? I don't know. No, but you would have a vision. You will get to church or you will get to Walmart. Pokoknya percaya saja sayang, apapun nanti kehendak dari kaki kananku dan kehendak tanganku ke kiri ke kanan, injak gasnya, nanti kita akan tiba di tujuan. Percaya saya Just sayang. trust me, honey. Just trust my leg. Just trust my hand. Wherever I'll take you, we'll get there safely. Haninya akan bilang gini, Han, lebih baik saya turun deh Han, kau udah agak-agak gila kayaknya. And the honey, the spouse will I'll better stay home because you're Pembalap-pembalap itu punya visi, dia lihat dirinya di garis finish. those racers, they have the visions of reaching the finish line. Dia lihat dirinya ada di garis finish. They see themselves in the finish, reaching the finish line. Dia melewati garis finish itu 500 kali garisnya itu. Tapi Even itu bukan though- finish yang dimaksud. Even though they've passed through, they drove through the finish line many times. Mungkin saudara ada di titik di mana engkau sedang dipakai Tuhan luar biasa. Ada jiwa-jiwa yang datang kepada Tuhan dan saudara berkata, this is my finish line. No, not yet. You're not there yet. Maybe God is using you. Many soul you have preached and many souls comes to the Lord and you said that, oh, I have reached my finish line. No, not yet. You are not there yet. Don't be satisfied by bringing 1 or 2 people to Christ. Jangan We're not puas. done yet. Jangan puas hanya dengan membawa 1-2 orang kepada Tuhan. Engkau belum selesai. Let us bring as many as possible to Christ. Mari bawa Haleluya. lebih banyak orang lagi kepada Tuhan. That's our vision. Karena itu adalah visi kita. Kurang amin, saudara. Kurang. Oh, I do not hear this amen here. Pak Andi, I've been Pastor Christian for Andi. 20 years. No one wants to come to Christ through me. So, Pastor Andi, saya sudah menjadi Kristen 20 tahun, tapi nggak ada yang mau datang ke Tuhan melalui saya. Every time I offer my Christ to them, they will say, eat your God. I don't want to follow your God. Dan setiap kali saya bilang, ayo ikuti, mari sembah Tuhan saya. Dan mereka akan selalu bilang, makan tuh Tuhanmu. Kejam juga ya. Makan tuh Tuhanmu. Wish. Wow. Saudara punya visi. Do you have a vision? Apa itu? Udah habis waktu saya? Oh, saya pikir sudah habis waktu. Is that Buffon nih baru setengah 12 Buffon. Kenapa udah nyalain itunya alarmnya Buffon? Punya visi. Tanya kiri kanan Have a saudara, vision. kamu punya visi nggak? Ask your neighbor who's sitting next to you, do you have a vision?
Orang Indonesia waktu punya mimpi di Amerika, dia sudah melihat visinya. Aku akan ada di Rochester. Dia nggak tahu Rochester itu kayak apa. Pokoknya dia lihat dirinya di Rochester. Begitu sampai di Rochester, ya ampun. Gitu. Kesannya langsung, ya Tuhan Yesus, ampun Tuhan. Zaman dulu ya, 25 tahun yang maybe lalu. Kalau sekarang luar biasa. 25 years back, like Indonesians all have this visions that one day they will reach Rochester, New Hampshire. But when they got here, you know, they open up their eyes and like, oh, this is what Rochester looks like. Dapat visa, kemudian saudara di koper, ditaruh paling atas Alkitab. Waktu diperiksa nanti sama imigrasi katanya begitu buka Bible, oke, 6 months. Welcome to United States. When they were about to come to the States, they packed their bags and they would put Holy Bible on top so that when the immigration officer opens it up and they will let you stay, you know, for 6 months. Sampai di New York, saudaraku pergi ke agent di Chinatown, namanya Mei. Dapat kerjaan. Koper kecil dibawa, itu Alkitab, saudara di rumah orang lain dititip, saudaraku. Dia keliling-keliling Alkitab tinggal sekarang di rumah orang. And then when they got to New York, they would go to this agency and they call Mei and they'll find their jobs and they will leave the Holy Bible behind. Kenapa Om bisa ngomong gini? Karena Om dulu di New York. Why am I able to say all this thing? Because I experienced it. I used to live in New York. Keliling-keliling kerja apa? Kerja live in. You know what live in means? Dulu nggak ngerti siapa maksudnya live in. Ternyata kerja restoran, tinggal sama yang punya restoran. Itu namanya live in. And then, you know, we will look for jobs and there's a lot of offers for live-in position. I did not know what that means, but it turns out that you work at a restaurant and you live with, you know, the fellow workers or the owners. Saya ingat satu kali saya kumpul dengan perantau-perantau di satu state di Amerika sini waktu zaman dulu tahun 97. Kemudian ada satu orang bilang sama saya begini, lu kan bisa Inggris bro, gimana kalau kerja sama gue ada di restoran? And I remember back in 1997, I was with fellow immigrants, Indonesians who are here in New York, and I was offered a job because they said that, hey, I know that you know English, you can speak English. Why don't you work with us? Dia bilang sama saya, nanti gini kita berdua kerja di restoran itu. And we will work at the restaurant. Kamu jadi nanti waiternya. And you become the waiter. Aku jadi dishwasher. And I'll become the dishwasher. Saya di Indonesia belajar Inggris, saudara. Saya nggak pernah dengar apa dishwasher. I've learned English back home in Indonesia, and I never heard this word dishwasher. Ternyata maksud dia dishwasher. Dia cuci piring, saya jadi pelayan. Itu maksudnya dia. What he meant was he would do the dishes, the dishwasher. Dia bilang gini, kalau kamu nggak mau jadi waiter, kamu bisa jadi appetizer. Saya pikir apoteker, maksudnya di bagian appetizer begitu loh. Dia bilang, ngana appetizer, kita nanti dishwasher. Aduh Tuhan. If you don't want to become the waiter, you can do that. Saudara ketawa, saya mau nangis waktu itu, saudara. Appetizer. I'm sorry, I can't. Now you can laugh about it, but back then I was crying. Like, Lord, why am I here? What am I doing here, Lord? What am I doing here, Lord? Work here and there. I was run away from God. Saya dulu lari daripada Tuhan. I was running away from God. Saya dulu lari dari Tuhan. Work for construction company in Brooklyn, New York. I was running away from God. Saya bekerja di construction di Brooklyn di New York karena saya lari dari Tuhan. Jadi saya pernah kerja di bank sebenarnya. So I used to work at the bank. Namanya Bank UNEN. Kalau di New York tuh Bank UNEN. Bangunan maksudnya ya. Jadi It's a short for construction in Indonesian. Saudara bilang, mana ada Bank UNEN di New York? Ada. Bangunan. Saudara, saya harap jangan pulang-pulang bawa ketawa, tapi Alkitab nggak dibaca. Oh Tuhan ampuni Tuhan Yesus. Please don't bring home all these jokes, but you do not touch your Bible. Tadi tuh pendeta ngomong apa sih? Apa khotbahnya? Aduh, lucu pokoknya. Apa dia pesannya? Waduh, itu dia tuh, gue nggak tahu. Gue ntar nonton lagi deh YouTube-nya. Aduh. What did the pastor preach today? Ampuni, well, I don't know, but he was so funny. He told all these jokes. But what actually the Word of God say? I don't know. I need to rewatch the YouTube. Balik ke sini saudaraku ya.
So go back to the Yang word. kedua, bukan hanya punya visi dia, tapi dia fokus. Sama-sama bilang fokus. Number two, not only he had a vision, but he Yuk, kita berdiri focused. semua, boleh berdiri semua. Let all please. stand. Can I have everyone to stand on your feet? Fokus ya, fokus ya. Focus on this. Yuk, angkat kaki kanan saudara. Lift up your right hand. Oh, Nah, ada kan yang Right angkat tangan leg, kan I'm tuh? sorry. Saya bilang angkat kaki kanan saudara. lift up your right leg. I'm sorry, my fault. Yuk, silakan duduk. Silakan. Now you may be seated. Saudara yang ikut saya, padahal saya bilang apa? Angkat kaki kanan saudara. I simply said lift up your right leg, and some of you lift up your right hand. Fokus ya, katakan You kiri need to kananmu, focus. fokus. Say to your neighbor, focus. Saya tahu saudaraku di Macy's bagian belakang itu ada yang 70%, tapi fokus firman Allah. I sekarang. know there are Fokus, some fokus, fokus. sales in Macy's Fokus. that you are aiming for, but please focus. on the Ibu-ibu word suka of- gitu tuh, Tuhan aku sudah sembunyikan Tuhan, kemarin aku kesana, aku udah taruh di tempat ini Tuhan, tidak ada yang lihat, dalam nama Yesus tidak ada yang lihat. Habis gereja aku akan kesana, aku beli Tuhan, dalam nama Yesus tidak ada yang lihat. Saudara mari fokus firman Allah. Itu barang gak akan kemana-mana, saudara sudah sembunyikan dengan baik, saudara akan dapat beli. I Saudara, know, fokus firman Allah. ladies, this is probably you have done this before. You have hidden the things that you aim for. Don't worry, it's gonna be there. Please focus on the word of God. Saudaraku, racer tadi yang ngelilingin itu sebanyak 500 kali saudaraku di Daytona circuit itu saudaraku, dia harus fokus terus. All these racers need to focus to finish the race. Wow, bukan hanya dia punya visi, dia akan tiba di titik garis finish, tapi dia harus fokus terus. Not only he had a vision that he has to reach the finish line, but he needs to focus in order for him to get there. Gak boleh meleng saudaraku. He cannot lose a focus. Ya puji Tuhan ya di race itu gak ada orang nyebrang-nyebrang gitu jualan. It's a Nggak good ada, thing nggak that Gak there's ada, gak boleh. no one will, cross those tracks. Tiba-tiba ada ayam nyebrang gitu kan, gak Or ada. chickens crossing Di the Medan tracks. ada No. itu, di Medan ada sirkuit yang kayak gitu ada di Medan. Di Daytona gak ada. Fokus. Focus. Saya kalau sama istri saya belakangan ini saya bilang gini, Mah, aku rindu loh waktu kalian di Indonesia dulu, waktu aku sih di sini sendiri, nggak ada yang bilang kanan, belok kiri, belok kanan. Saya sendirian aja, saya fokus. Sekarang kamu ada kayaknya ada co-pilot yang, kenapa ke kiri? Oke, sorry. Ya, benar ya? Benar. Yeah, I like to joke with my wife, and when they were back in Indonesia for vacation, and I was here alone, and I missed that moment when I was just driving alone. But now they're back, and they're like, "Oh, why did you make a right turn? Why did you make a left turn?" I miss my alone time. Mau parkir begini sudah bagus-bagus. Loh, kenapa nggak di sana? Oke. Why did you park here? Why don't you park over there? Karena Okay. happy wife, happy life. Fokus ya, fokus. Focus. Fokus. Tuhan Yesus tolong. Pertama apa? Visi. Sama-sama bilang visi. Number one is Yang what? kedua apa? Vision. Fokus. Number Yang ketiga, two, focus. Number three, endurance. endurance. Paul tadi bilang 3 jam itu, 500 putaran. Paul mentioned that it will take up to 3 hours Saudara to aja, finish it. saudara kalau ke New York itu minta gantian nyetir, padahal cuma 4 jam itu. Aduh, Some of capek you nih. would, Baru Massachusetts, gantian dong. some of you will get so Karena tired kita in nggak punya driving to New ketahanan York. seperti mereka ini. Some of you would ask for someone to replace you in driving to New York because like, oh man, I'm tired. Ketahanan yang Because- dipunya oleh orang-orang yang race itu saudaraku, itu bukan yang tiba-tiba dia bisa race begitu. Dia latihan luar biasa secara fisik untuk Because- punya ketahanan yang luar biasa. You don't have the same endurance as all these racers. This racer did not automatically have able to just stand and to just sit inside the car to endure those hours. No, they need to train themselves. Perlu latihan, sama-sama bilang perlu They latihan. need to train themselves. Perlu latihan. They needed to train themselves. Waktu saya pergi ke dokter terakhir periksa ke dokter saya, PCP saya. When I went to my PCP the last time, Dia lihat blood report saya, blood test saya punya report. and he saw the blood report. Dia bilang begini. You know what? Katanya, I can tell that your lifestyle is not good. Kamu punya olahraga pasti minim. Saya bilang, oh pengakuan dosa kita, iya betul, betul. Maybe you like exercises. Dia bilang begini, saya tanya, And he said how this. do you know?
Saya tanya sama dokter, how do you know? And I asked him, how do Kalau you saya know ini like exercise. if I like exercise? Dia bilang begini, And he said that, I can tell from your good cholesterol, it's low. saya bisa lihat dari good cholesterolnya itu rendah. You have to increase your good cholesterol. Kau harus meningkatkan kolesterolmu yang bagus, yang baik. Bisa dikonfirm Pak Dokter? Bisa ya? Ini kan ada dokter nih. Benar ya? Can you confirm it? Jadi benar ya, dua dokter loh yang ngomong ya. Jadi saya waktu saya tanya kenapa kamu bisa tahu, dia bilang How do you know? good kolesterolmu rendah, itu harus kamu tingkatkan. You need to increase it because your good cholesterol level is low. Saya pikir dia suruh saya banyak makan durian lebih tambah, enggak, ternyata harus exercise-nya ditambah. I need to increase my exercise time. Nah, Christianity next. Christianity is a journey of faith with the Lord. Jadi kekristenan adalah perjalanan iman bersama dengan Tuhan. Sama-sama bilang a journey. Say together with me, journey. Satu perjalanan. It's a journey. Kalau ada kata faith di sini berarti ada satu tantangan untuk iman kita di-challenge. If it's a journey, there will comes a time where our faith will be challenged. Kita lihat firman Tuhan Ibrani pasal yang ke-11. Let's turn to Hebrews 11. Saudara masih di sini? Are you still here? Ada yang nggak jawab, dia udah bingung. Aku masih di sini nggak ya? Aduh, pertanyaan yang sulit itu. Ayat 4 bilang begini, karena iman, Habel telah mempersembahkan kepada Allah korban yang lebih baik daripada korban Kain. Kemudian ayat 5, karena iman, Henok terangkat supaya tidak mengalami kematian dan ia tidak ditemukan. Allah telah mengangkatnya sebab sebelum ia terangkat, yang peroleh kesaksian bahwa ia berkenan kepada Allah. Kemudian saudaraku, karena iman ayat 7, maka Nuh dengan petunjuk Allah tentang sesuatu yang belum kelihatan, sama-sama bilang belum kelihatan. Dengan taat mempersiapkan bahtera untuk menyelamatkan keluarganya. We see that from verse 4 it says, by faith Abel offered to God a more excellent sacrifice than Cain. Then verse 5, by faith Enoch was taken away so that he did not see death. And then jump to verse 7, it says, by faith Noah, being divinely warned of things not yet seen, moved with godly fear, prepare an ark. Tadi dibilang apa waktu Habel apa? Mempersembahkan apa? Ayat yang kita baca di 3. Verse 4 karena says, iman by Habel faith, telah Abel what? Bahasa Inggris dibilang excellent sacrifice. Bahasa Inggris. Offered to God a more excellent Bukan sekedar sacrifice. apa mempersembahkan kepada Allah kepada korban yang lebih baik daripada korban Kain, tetapi dia memberikan excellent sacrifice kepada Tuhan. Not only he prepared, he gave the better sacrifice, but it's the most excellent sacrifice. Berarti ada ini journey, perjalanan. This is a journey, included in the journey. Mungkin kita sudah memberikan yang baik, kita memberikan excellent kepada Tuhan. Maybe we have given our best, but yet we need to still give him the excellent one. Kalau saya drop anak saya di sekolah pagi-pagi, saya doakan tumpang tangan, saya bilang, Tuhan aku minta spirit of excellence. Every time I drop off my daughter at school, I always lay hands on her and I speak, Lord, give her a spirit of excellence. Spirit of excellence. Spirit of excellence. Dengan kata lain apa? Berikan kepadanya Tuhan rohmu yang kudus. In other words, give her your Holy Spirit. Sebab tidak ada yang lebih excellent lagi daripada rohnya yang kudus. Because there is not more. Tidak ada yang melebihi daripada rohnya yang kudus. There is no more a superior spirit than the Holy Spirit. Haleluya. Hallelujah. Balik lagi ke slide tadi, bahwa apa? Go back to the slide. Kekristenan adalah Christianity perjalanan is iman a journey of bersama faith dengan with Tuhan. the Lord. Daytona 500 tadi saudaraku, mereka harus circle itu. Mereka tidak sendirian. Daytona 500, they need to Ada circle mungkin it. puluhan, ada ratusan orang ikut dalam timnya dia. But the racer were not alone. There's so many people back them up in Ada yang their own spesial team. ngurusin bannya. Special people who will take care of the Ada yang tire. spesial ngurusin dongkraknya. And then the special people will fix Tidak sendiri. the other parts, and they were not alone. Sama-sama bilang tidak sendiri. They're not alone. Ibrani pasal 12 bilang begini. Hebrews 12 says Karena this. kita mempunyai banyak saksi bagaikan awan yang mengelilingi kita, marilah kita menanggalkan semua beban dan dosa yang begitu merintangi kita dan berlomba dengan tekun dalam perlombaan yang diwajibkan bagi kita. Ayat 2,
Marilah kita melakukannya dengan mata yang tertuju kepada Yesus. Focus on Jesus, set your eyes upon Jesus. Yang memimpin kita dalam iman, membawa iman itu kepada kesempurnaan. Dengan mengabaikan kehinaan, tekun meminggul ganti salib sukacita, ganti sukacita yang disediakan bagi dia yang sekarang duduk di sebelah kanan tahta Allah. Verse 1 and 2. Therefore we also, since we are surrounded by so great cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne Boleh of katakan God. kiri kanan saudara, Can you say kamu to tidak your sendiri. neighbor, you are not alone. Say Katakan to your kiri kanan neighbor, saudara, kamu tidak sendiri. say to your neighbor, you are not alone. Katakan kiri kananmu, engkau tidak sendiri dalam perjalanan iman ini. Say to your neighbor that you are not alone in this journey of faith with God. Wow. Wow. Saya nggak kebayang saudaraku kalau racer itu dia hanya sendiri, tangki mobil itu hanya menampung bisa berapa galon saja. Bagaimana dia bisa mencapai garis akhir 500 keliling saudaraku? Hanya ngandalin itu. Can you imagine kalau dia udah satu putaran habis bensin, dia cari bensin dulu, dia isi bensin, bannya udah gini, dia bolong kerak bannya, copot satu lagi. I cannot Saudaraku, imagine if those racers were racing alone with no team and they would have to go to a pit stop and they have to come out of the car and they have to fill up the gas themselves and fix the tire themselves and do all other stuff. dia bisa menyelesaikan 500 putaran mungkin dalam berhari-hari. Maybe it takes them days in order for them to finish the race. Pas sudah bensin mau habis, dia bilang, aduh mau ke pom bensin dulu, dia keluar lagi dari pom bensin dulu. Udah jauh amat ya, 10 mile pom bensin 10 mile, balik lagi dia. And they have Pas to, mau nyampe, udah habis bensinnya berapa, balik lagi sudah. Nggak kelar-kelar. because the gas will run out and then they would have to get out of the track to find out the nearest gas station. I don't think that will be the case. Saudara lihat ada nama-nama di slide ini yang adalah orang-orang yang berjalan dalam perjalanan iman mereka dan Tuhan membawa mereka dari titik nol sampai ke garis akhir. All these names that are listed on this slide are the names of the Bible, people in the Bible that did not finish the race alone. Tuhan suruh Abraham keluar dari tanah leluhurnya untuk pergi ke satu tempat yang Tuhan sudah janjikan. God told Abraham to get out of the land with Nggak tahu kemana, nggak jelas. he lived and to the unknown land. Tapi dia nurut saja. But he obeyed. Joseph, Joseph. apa yang terjadi dengan Yusuf? What happened to Joseph? Dia dalam mimpinya dia dapat visi dia jadi apa di depan. Tapi dia nggak ngerti kapan terjadinya, dia nggak tahu. God gave him a dream of one day that he become someone who's important, but he did not know what that was. Dia share visinya kepada orang tuanya dan kakak-kakaknya. And he shared his vision to his parents and his Saudara tahu apa yang terjadi dengan siblings. Yusuf? And you know what happened to Joseph? Kakak-kakaknya bilang itu si pemimpi itu, kita binasakan saja dia. And the brother says that let us destroy this dreamer. Banyak cara saudaraku untuk membinasakan Yusuf, tetapi mimpi itu tidak binasa karena itu datangnya dari Tuhan. There are so many ways Hallelujah. to destroy Joseph, but the dream cannot be destroyed because it came from the Kekristenan Lord. di seluruh muka bumi ini saudaraku, jadi coba dihancurkan, orang-orang dianiaya, tetapi iman percaya kepada Kristus Yesus tidak binasa karena apa? Karena itu datangnya dari Tuhan sendiri. There's so many people try to destroy Christians all over the world from time to time, but Christianity cannot be Ada lagi destroyed. Musa, ada lagi Daud, saudaraku, ada Daniel, ada Paulus, ada banyak saudara saksi iman. And besides Moses, there's David, Daniel, Paul. Tapi perjalanan mereka bukanlah perjalananmu dan bukan perjalananku. But their journey of faith are not yours or mine. Kita masing-masing punya perjalanannya sendiri. All of us, we have our own journey of faith. Masing-masing kita punya perjalanan kita sendiri. All of us have our own journey of faith. Filipi pasal yang keempat. Philippians 4. Karena itu saudara-saudara yang kukasihi dan yang kurindukan, sukacitaku dan mahkotaku, berdirilah juga dengan teguh dalam Tuhan. Hai saudara-saudaraku yang kekasih, saya terus baca. Euodia ku nasihati dan Sintike ku nasihati, supaya sehati sepikir dalam Tuhan. Bahkan ku minta kepadamu juga Sunsugus temanku yang setia, tolonglah mereka, karena mereka telah berjuang dengan aku dalam pekabaran Injil, bersama-sama dengan Clemens dan kawan-kawanku sekerja yang lain, yang nama-namanya tercantum dalam kitab kehidupan.
bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan bersukacitalah, Paulus bilang kepada orang-orang di Filipi. Sekali lagi kukatakan bersukacitalah, hendaklah kebaikan hatimu diketahui semua orang, Tuhan sudah dekat. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, tapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus Yesus. Ayat 8 yang terakhir. Jadi akhirnya saudara-saudara, semua yang benar, semua yang mulia, semua yang adil, semua yang suci, semua yang manis, semua yang sedap didengar, semua yang disebut kebajikan dan patut dipuji, pikirkanlah semuanya itu. Bear with me, non-Indonesian speaking people. Therefore, my beloved and longed for brethren, my joy and crown. So stand fast in the Lord, beloved. I implore you, Dia and Syntyche, to be of the same mind in the Lord. And I urge you also, true companion, help these women who labor with me in the gospel, with Clement also and the rest of my fellow workers, whose names are in the book of life. Rejoice in the Lord always. Again, I will say rejoice. Let your gentleness be known to all men. The Lord is at hand. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Finally, brethren, whatever things are true, noble, just, pure, lovely, are of good report, if there is any virtue and if there is anything praiseworthy, meditate on these things. Haleluya. Hallelujah. Amin Bapak Ibu. Amen. Supaya apa tadi? 3 hal yang kita belajar dari racer itu. 3 things Punya that apa? we learn Visi from yang these pertama. racers. Number Punya 1, visi. to have a Yang vision. kedua, Number 2, to yang ketiga. focus. Number 3, to have endurance. Amin. Amen. Kalau saudara udah mulai rasanya aduh mau berat, mau iring Tuhan, ingat Ibrani 12 tadi, ada banyak saksi yang mengelilingi kita. If you feel like you're exhausted, you're tired in your journey, remember Hebrews 12, that you are not alone, you are surrounded with all Saudara these tidak sendiri. witnesses. You are not Saudara alone. tidak sendiri. You are not alone. Tetap kuat dalam Tuhan. Be strong in the Lord. Bertahan. Bertahan. Endure in Him. Ada garis akhir yang kita akan capai. There is a finish line that we need Dan to kita tidak reach. sendirian. And we are not alone. Kekuatan yang kita terima dari Tuhan. The strength that we receive from God. Karena itu firman Allah berkata Filipi 4 ayat 8. Therefore, Benar, mulia, Philippians adil, 4 suci, manis, sedap didengar. Sebut says, kebajikan patut dipuji. Pikirkanlah semuanya. Whatever things are true, things are noble, just, pure, lovely, and of good report, think of these things. Meditate on this. Inilah yang sebenarnya Tuhan maksud dalam Roma pasal 12. And this is what God meant in Romans 12. Jangan menjadi serupa dengan dunia ini, tapi berubahlah oleh pembaharuan budi. Do not be conformed to the world, but be transformed by the renewing of your mind. Pembaruan budi kita diisi dengan Filipi 4 ayat 8. The renewals of our mind be filled with Philippians 4 verse 8. Tidak diisi dengan pikiran-pikiran yang lain. Do not fill your minds with other Firman Allah berkata things, supaya kamu tahu mana kehendak Allah yang baik, yang berkenan dan yang sempurna. so that you may know what the will of God is, His perfect and acceptable will Amen. of God. Amen. Amin. Waktu Yosua diperintahkan Tuhan untuk meneruskan perjalanan, memimpin bangsa Israel setelah Musa mati. When Joshua was commanded to lead the Israelites after Moses' passing, Tuhan berkata apa? Jangan lupa engkau merenungkan Taurat ini siang dan malam. and God commanded him not to forget to meditate on the law day Bertindak and night, hati-hati sesuai dengan to apa yang observe tertulis di dalam. carefully what was written in it. Maka apa? And then Perjalananmu akan berhasil. you will make your way prosperous. Terus And what? apa yang kau perbuat And you berhasil. will have Perjalananmu akan. good success. Jadi kalau kita kembali lagi tadi seperti yang saya katakan, belum terlambat, saudaraku, 16 Maret 2025, mari saya ulang-ulang lagi, belum terlambat. I will keep repeating this. It is not too late to read the word, to read the Jangan Bible. saudaraku puas setelah baca. Kalau saudara punya aplikasi di Alkitab, If you have a Bible app on pagi-pagi your saudara buka phone. langsung ada first of the day, betul nggak? and then once you open this up, the first thing that came up was the first of the day. Mari kita nggak hanya puas dengan buka first of the day, kita baca satu dua kalimat, puji Tuhan, terima kasih untuk firman-Mu Tuhan, dalam nama
Yesus. Let's not be satisfied by just reading the first of the day, just like 1 or 2 verses. And you said, oh, thank you for your word, Lord. Nantikanlah Tuhan, kuatkan Wait keteguhan on hati. the Lord. Ya, nantikan